Йӕ кӕстӕртӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рухс кӕны, уымӕн цордӕ цыфӕнды зындзинӕдтӕ сфӕразын дӕр йӕ бон бауыдзӕн. Телепроект «Дзырды» дӕр хайадисы хорз фӕсивӕд. Уӕдӕ проектӕн ис стыр ӕмӕ рӕсугъд фидӕн. Уый зӕрхурс. Эфиры та нӕ национ проект «Дзырды» цыппӕрӕм афон. Ӕрдӕгфинал. Абон ерыс тынг фӕкарз уыдзӕн. Ис ма нӕм 13 хайадисӕг, ӕмӕ уыдонӕй финалмӕ ахиздзӕн ӕрмӕстдӕр ӕхсӕз. Оператортӕ курӕг уӕ дӕн, уӕ къамерӕтӕ саразут къордты сӕргълӕуджытӕм ӕмӕ жюримӕ. Абон уыдонӕн дӕр уӕлдай зын у. Ӕмӕ студи иумдзӕгъдӕй сӕ бафидар кӕнӕм. Къорды сӕргълӕууӕг ӕмӕ жюри Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри. Къорды сӕргълӕууӕг ӕмӕ жюри Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Эмма. Къорды сӕргълӕууӕг ӕмӕ жюри Джиоты Оксана. Ныртӕккӕ ацы студийы чи ис, уыдонӕй алкӕй дӕр ӕндавы иу фарст, чи ахицӕн зӕрдӕ цыппӕрӕм афоны финалмӕ. Тынг ахсджиаг фарст у. Уымӕн ӕмӕ национ проектыл цӕуы дзырд ӕмӕ финалмӕ ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ ахиза тыхджындӕртӕ. Уӕдӕ байхъусӕм фыццаг Джиоты Оксанайы къордмӕ, Гаглойты Мариямӕ. Ӕлборты Хадзы-Умар хъӕлӕс ингӕнӕй. Ирыстон, ӕз дӕ зынгхуыст сӕдӕ сӕдӕтӕй иу. Ма зӕгъ, дӕ уынгӕг сахаты атарбадӕнмӕ тӕргайӕ ныххызтӕн. Ирыстон, ӕз мӕ нымӕт, мӕ кадавар бонтӕ армы тъӕпӕныл ӕвӕрдау, арвы рухсмӕ дӕ номыл куы хастон. Ирыстон, ӕз куы нӕма уыдтӕн гуырд, уӕддӕр дӕ ӕрхӕндӕг хъӕлӕс мады гуыбынмӕ ныхъхъуыстон. Ирыстон, ӕз куы нӕма зыдтон рис, уӕддӕр дӕ уды хъӕдгӕмттӕй мады гуыбынмӕ фӕрыстӕн. Ирыстон, ӕз хъуыстон дӕ хъӕрзын, дӕ утӕхсӕнтӕм ӕрцыдтӕн, цӕмӕй ыскӕнон хос дӕ рыстӕн. Ирыстон, ӕз 15 хатты куы амӕлон, уӕддӕр мын зӕгъ, 16-ӕм хатт дӕ фӕдисмӕ сыстон. Ирыстон, дӕ авдтӕмгъӕй уыдысты мӕ къуырийы авд боны мӕнӕн. Авд хатты сӕ мӕ удыл ныффыстон. Ирыстон, цӕмӕй улӕфыдтӕн, цӕмӕй мӕ уӕрагыл лӕууыдтӕн, цы уыд мӕ ис дӕуыстӕн? Ирыстон, дӕуӕй, дӕуӕй мӕ рӕуджытӕ, мӕ туг, сӕ тагъд мӕ уӕрджытӕн, мӕ цӕстытӕн сӕ рухс. Ӕххуӕстаг. Ирыстон, цы мын уыд бонтӕ, бӕрц, дӕуӕй сӕ дардтон, дӕуӕн сӕ ӕнӕвгъауӕй радтон. Гримуар йӕ бон куыд сырӕхст? Тынг хорз цыди Мария. Радӕтта йе мзӕвгӕ тынг хорз. Йӕ алы фӕзилӕн дӕр ын сарӕзта, зӕрдӕ йӕ банкъардта. Бузныг дын. Ӕй, Махароицаг дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыдис? Тынг, тынг хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Тынг хорз ӕй разырдта, зӕрдӕмӕ хъаргӕ. Оксана? Иуал зӕгъон мӕ иу къахсӕф ма нын баззади уӕлахиззау базонынмӕ. Ӕмӕ абон сывӕллӕттӕ уӕлдай архайджысты, сӕ цӕстӕнгас дӕр абон ӕндӕр у. Уӕлдай архайджысты алчидӕр джы тырны. Фыццаг турты чидӕр гӕнӕн и афтӕ зӕгъа, ахаудтӕн мӕ сӕ фӕлӕ иу къахсӕф сухӕй ма куы ахауай, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындӕр у. Алкӕй дӕр джы ныфс ис, алкӕсмӕ дӕр джы бакастӕн, алкӕмӕн дӕр джы йӕ уды ныфс и ахизджын дарддӕр, фӕлӕ афтӕ нӕ уыджын, хъыгагӕн. Мариайы тыххӕй та зӕгъджӕн бузныг, мӕ чызг. Тынг дзӕбӕх чызг дӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг-тынг цӕуыс, фӕлӕ дарддӕр ахизджӕни ма бӕрӕг нӕу. Мӕхицӕн дӕр абон проект уодзӕн тынг зын у. Ход исты куй нол кӕнӕн. Иумдзӕгъд сын кӕнӕм, сӕ бафидар кӕнӕм. Рохонӕм та родон ходисӕгы Оксоной къордӕй Бететы Георгимӕ. Дауыраты Зоя, Къостайы Аннӕ. Цы мӕм кӕсыс? Сӕрыстырӕй бӕрзӕндты Къостайы фӕдон науӕзтай, мыййаг, Ныссуйтӕ и куырыхон лӕг йӕ сӕнтты, Ирон адӕмӕн баззадтӕ хъӕстаг. Зӕгъ-ма, Аннӕ, цӕмӕй нӕ уыдтӕ аккаг? Нӕ хӕхты фидыц адӕмы мӕсыг, Цӕлыккатӕн ӕмсӕр нӕ уыдтӕ мыггаг. Дӕ фыдраз чысыл нӕ уыд уырдыг. Хурмӕ нӕм кӕцы ӕрхӕссӕн ӕрдзыл? Дӕ бӕрзонд ныхбасты зонды нысан. Куыд бауӕндыдтӕ ахӕм лӕгӕй хъазын? Куыд ӕй ныууагътай иунӕгӕй тыхстран? Нӕ зыдтат нӕ, уӕд ды чызджытӕ взарын. Куы руыдтӕ Аннӕ дурзӕрдӕ ӕндон, Нӕ базыдтай Къостайы хурыл барын, Нӕ аздӕхтай хуыздӕр иронмӕ ком. Дӕ ном дын, Аннӕ, зонӕм мах йӕ фӕрцы. Дӕ фыды номмӕ бафтыдтаид кад, Кӕй чызг уыдис, ӕй иунӕг дӕр нӕ фӕрсы. Къостайы уарзон, афтӕ дӕ нымад. Нӕ уӕлныхтыл дӕ систаиккам сынтыл, Куы уыдаис куырыхонӕн ӕмсӕр, Сӕрыстырӕй ныффыстаиккам цыртыл Къостайы Аннӕ чызджыты хуыздӕр. Эмма Георгийы тыххӕй нын цы зӕгъдзынӕ? Куыдӕй бакасти алы ӕнкъарӕн дӕр хорз радӕтта, фӕлӕ мӕн гыццыл эмоци, гыццыл моджы хъуыди цыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Гыццыл моджы цыдӕр эмоцион нӕ фӕкодта, афтӕ мӕм фӕкасти. Гыццыл, афтӕ иу гыццыл мурмӕ цыдӕрхуызон ма хъуыди, цӕмӕй тынгдӕр ӕмбӕлдаид далы. Афтӕ та интонационно дӕр алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фӕлӕ уый мӕ хъуыды у, уымӕ гӕсгӕ мӕ бон нӕ афтӕ зӕгъын мӕ тынг дзӕбӕхӕй разырдта, фӕлӕ ӕз мӕ фиппаинаг иу гыццыл ӕвсысы дӕр. Чи зоны, афтӕ дӕр ӕмбӕлы разы носӕмзӕвгӕ, афтӕ дӕр рӕсугъд у. Ӕз мӕхи хъуыды загътон. Тынг хорз, Георги. Гри, хъусӕм дӕм. Хорз лӕппу Георги тынг. Фӕндыдаид мӕ сӕрӕй дӕр демӕ бакусын. Хам музыка мӕ дӕсызырдтай, уый ӕмзу нӕ кодтой. Цъус ӕндӕр стӕртӕ. Музыка уыдис трагикон, стӕр форма хаста. Мӕдӕн уыцы трагизм нӕ уыди. Нӕуи, зӕгъӕм, музыка ӕндӕр уыди, зӕгъӕм, ӕмӕ уымӕ дӕсызырдтай, уымӕ уыцы характерыл уыдис, уӕд уыдаид тынг дзӕбӕх. Фӕлӕ дӕр ам музыка дӕр исты дӕр, ӕмӕ уыдон хъуамӕ уой иумӕ, иу формӕйы хъуамӕ уой. Георгий нӕуи та курдиатджын сывӕллон кӕй дӕ, уый бӕрӕг у. Бузныг. Оксано, дӕмӕ дӕр хъусӕм. Мӕнӕ мӕ Азӕмӕт дӕр, Елена дӕр, Мария дӕр сайын нӕ баззысты. Репетициатыл ӕй куы касти, уымӕн ирдӕг дӕр нӕ бакасти, драм диссӕгтӕ уыдаид. Георги тагъд кӕны, фӕлӕ гризагъдау дысы дӕуи мах хорз зонӕм, мӕ дӕ бон сос уый дӕр хорз зонӕм. Бузныг. Байхъусӕм Оксанайы къордӕй Тадтаты Миленамӕ. Дзуццаты Хадзымурат, Ме взаг. Ме взаг, ирон лӕджы зарӕг, Ме взаг, ирон лӕджы хъарӕг. Чи дыл нӕ фӕлвӕрдта тых, чи дӕ нӕ мардта? Атилла дӕ сынтӕй тӕхгӕ бӕхыл тардта. Дӕ къухтӕ дын цавта, дӕ къӕхтӕ дын цавта. Фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ йӕ кардӕй, йӕ арцӕй нӕ ардта. Дӕ фӕдыл зылдысты Тимуры ӕфсӕдтӕ. Сӕ къӕхты бын кодтой. Дӕ фӕндтӕ, дӕ фӕндтӕ. Фӕлӕ дӕ фӕндтӕ, сыгъзӕрин цӕвгъӕдтӕ, ӕрттывтой-иу зӕххыл, бӕрӕгӕй, арфӕй, цыма стъалытӕ арвӕй. Ызнаджы цыргъфат-иу Аланы фӕсонтӕй йӕ бырынкъ радардта. Ызнаг-иу алантӕн сӕ рӕгъӕуттӕ атардта, афтидармӕй фснайдтой нӕ хӕхты сӕ сӕртӕ. Уӕд фесӕфӕд фос, ма уӕд хӕдзӕрттӕ. Ма тӕрсут, не взаг ис немӕ, ӕмӕ та йемӕ ногӕй ферттивдзӕн не хсар дунемӕ. Ме взаг, мӕ мады ӕхсыр, мӕ сабион авдӕн. Ӕз кӕд искуы дӕуӕй базар кӕнун байдайун, баивон дӕ, ауӕй дӕ кӕнун мӕ пайдайӕн, уӕд мӕн семгод искӕнӕд ӕнаккаг цъӕх сырдтӕ. Уӕд ӕлхӕнгӕ мӕ номыл ысдзурӕд дӕ дзырдтӕ. Ӕз мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, цӕйас цӕрун, уыйас цӕрдзынӕн. Ӕз мӕ ингӕны амондджын уыдзынӕн. Ме взаг мӕ цыртыл куы ныффыссон сойы ныхӕстӕ, ме взаджы зӕлтӕй цъӕх-цъӕхид куы дара мӕ бӕстӕ. Ӕз мӕ ингӕны ниудзынӕн, хъӕрздзынӕн, Ирыстоны суадӕттау зӕххы бын кӕудзынӕн, Ирыстоны хӕхтыл сау туг куы ныууара. Ӕз мӕрдтӕм куы нӕ хъусын, иронау Къостайӕ сидт тохмӕ, иронау Отеллойы богътӕ. Ме взаг, зӕгъ-ма мын, куыд уон ӕз нӕ дӕу зӕрдӕ фидар. Ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар. Ме взаг, ӕз нӕ дӕу цыдӕн, ӕнӕхӕдзар искӕйы. Гури хъусӕм дӕм. Бузныг, бузныг, кӕй мӕм хъусут. Уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, Тимур. Сымзӕвгӕ мӕ байхъуыста, уый мыл нӕ бандӕвта, стыр хатыр мын бакӕнут иуылдӕр. Уый размӕ дӕ федтон, куыд рӕхсыс. Тынг дзӕбӕх, фӕлӕ хосымзӕвгӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый у мӕ хъуыды. Афтӕ дзургӕ нӕу, уӕлдайдӕр та музыкӕ эпикон, героикон, героикон куы у, уӕд. Музыкӕ у эпический, ӕмӕ ды та дзурыс цъус, куыд ӕй зӕгъон, хуымӕтӕгӕй кӕмдӕр кӕугӕ дӕр ссӕй кодтай, фӕлӕ ахӕм та ӕмзӕвгӕ ӕлзырд сӕвӕ тыхджын кӕй у ирон ӕвзаг, ничи дӕ нӕ басаста, ахӕм формӕйын и. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, нӕ мыл бандӕвта хатырбак. Уый размӕ-иу сырӕзырдта, уым дӕр-иу загътон, тынг дзӕбӕх кӕй уыдтӕ. Фӕлӕ мыл хом ирын бӕргӕ куыннӕ ус ныхӕстӕ, нӕ мӕ фӕнды никӕй хъыг кӕнын, мӕнӕ хосетапыл сыстӕм, уымӕн мӕ алчидӕр дзӕбӕх фӕндаг рацыдис, алчидӕр уӕ тырны, цӕмӕй уа тынг дзӕбӕх ӕмӕ стут тынг дзӕбӕх. Фӕлӕ мыл нӕ бандӕвта Милена хатыр. Майкл Хусоксонови Милена. Хирын зумӕн ничи нӕ зоны, нал ховӕйын байдагӕй хаттафтӕмӕ ахуыргӕнӕг бакуыста, бакуыста, бакуыста ӕмӕ Милена уа ӕви Давид уа ӕви Алина уа, нӕ йӕ радӕтта. Афтӕ дӕр вӕййы. Иннӕрдӕм дӕр вӕййы. Ахуыргӕнӕг зӕгъынмӕ фӕкуыста, нӕ йӕ фӕсӕф кодта. Сыхъӕуи мӕстӕй уый дӕр-иу федтам хам ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ стӕй сывӕллон хам фӕтыхсти, цӕмӕй мӕ хос сарӕзтай, то иу нӕ зыдта. Уый дӕр федтон, уый дӕр-иу банкъардтон. Херном шуи сӕм ӕвзарӕм, кӕд сӕ искӕй фӕндыд, ӕй зӕгъӕд. Мӕн уый сӕмӕ мӕнӕн мӕ розы состӕггӕм зӕгъгӕ чи журы, ирын гӕнӕн имӕ знон тынг уыдис ӕви мӕнӕ сагъот розмӕ. Мӕнӕ ой розмӕ дӕр мӕ сывӕллӕттӕ хом жырдтой мӕ уӕдтӕмӕ, сагъот розмӕ дысты тынг дзӕбӕх, рохыстысты мӕ. Сыхъуыды нӕ фенын кодтой. Милена ӕмӕ сфӕнды зӕгъын, уый размӕ уыдтам ӕй хорз фӕндаг рацыдыстӕм, тынг сырӕзти Милена, зайуынын. Сыдӕр рӕтты иумӕ сыдӕр рӕтты иу ахӕм сыдӕрхуызон загъта. Мӕ мӕ Сӕфта мын, афтӕ мӕ зӕрдӕ уый. Фӕлӕ кӕмдӕрти ӕндӕр цыдӕрхуызон идмӕ рацыдтӕн мӕ куыддӕр нӕ бадтысты кӕрӕдзийыл. Ӕз афтӕ нӕ дзурын, мӕ интонацион нӕ хъуамӕ ма уа ахӕм переходтӕ, фӕлӕ гыццыл куыддӕр дын резки уыдысты, резки, афтӕ усы состояние иннӕмӕ куы рыхъуыста, уӕддӕр хъуамӕ гыццыл цыдӕр итхӕсса шлейф, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмткӕй афтӕ куы бакӕса, афтӕ дӕр ӕмбӕлы разурын, цӕмӕннӕ. Мӕ тынг хорз бирӕ кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ фӕсӕвджини. Мӕ дихӕвс гыццыл фиппаинаг ӕндӕра нӕуи хорз. Оксана, чи фӕрӕдыди? Ӕз, ӕз, уӕдӕ. Ӕмбӕрзинот ысхӕссын. Уый фӕрӕдийа, ферохджы уа, ферохджы уа нӕ, уым нӕ хӕссы. Фӕлӕ иннӕтыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр бӕрнджынад ысхӕссынц сывӕллонӕй. Фӕлӕ взӕрӕй нӕ разырдта, фӕлӕ джы кӕмдӕрты йӕ тыхстӕй уыди мӕ куыддӕр хъӕлӕсуаг-иу бынмӕ ауагъта или куыддӕр уыди, фӕлӕ джы бахуыди мӕнӕн тынг фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ уыди. Хайадисты абон конкурсы думӕдзинӕдтӕ бӕрӕг фӕкарздӕр сты. Абон онг кӕд ӕмӕ уый фадат уӕд ӕмӕ радон турмӕ уӕ рахызт фӕхуыздӕр кӕнат, уӕд дзы ныр уый фадат нал ис, уымӕн ӕмӕ абон скъуыддзаг цӕуы хайадистӕй алкӕй хъысмӕт дӕр. Байхъусӕм Оксанайы къордӕй Цохырбаты Азӕмӕтмӕ. Хаджеты Таймуразы фӕстӕмдзӕвгӕ Ир мӕ ныййарӕг. Мӕ чысыл ис, ӕз дӕр дӕ фырт дӕн, Ӕдӕрсгӕ дзурын мӕ фӕнды. Мӕ рухс бӕллицтимӕ фӕзындтӕн ирон куыстдзогъд лӕджы кӕрты. Ӕмӕ мын-иу ыздардта взонг мӕй, кӕддӕр мӕ состовдӕны хъӕд. Дӕ зӕххыл мӕ фӕндыди сунтӕй Суслонау уадзын арвыл фӕд. Сырдтон-иу сабийы фыдрасыг, Тӕхгӕ дымгӕйы зилгӕ рыг, Уыдтон, куыд кодта хсӕвы талынг, Мӕ хуымты сусӕггаг цӕссыг. Фыдӕлты намысӕн йӕ дзырддаг, Ирон фӕдӕ, уӕд у фӕрнӕй. Ӕфсарм дӕ ном, лӕгорс дӕ мыггаг, Ӕндӕртыл баивӕн сӕ нӕй. Зыдтон хъызт боны уат куыд симы, Зымӕг нӕ къул хӕдзар куыд рыст, Лӕджы зын уавӕрӕнты чиныг Мӕ къахвӕндӕгтыл разынд фыст. Ӕз хӕрзтӕй равзӕрстон лӕгдзинад, Фӕнды мӕн самонын хъӕрӕй, Фыдӕлты зард сӕ нывзӕрин саг, Мӕн сайы урс хӕхтӕ сӕрӕй. Ӕмӕ дӕ хъуыды мӕнӕн зӕгъ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Азӕмӕтӕй йӕхирдыгонау куыддӕр родӕтта. Мӕнӕн ӕппӕты ӕхсызгондӕр свӕййы, мӕнӕн нӕ разы кӕй проекты рӕстӕг куыд сырӕзтысты. Хӕуи уынын мӕ мӕ зӕрдӕ рухс кӕны, чи баззайа, чи ахиза, уӕлдай нӕу иуылдӕр нӕхи стут мӕ усы командоты хсӕн дӕр нал журын. Хсызгон мын вӕййы, мӕнӕ нӕхӕдӕг федтам, мӕ Азӕмӕтӕн иу рохуыста иннӕмӕ сыдӕр иу къухсӕфтмӕ иу ивджинот сыди мӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон у ӕви кӕй уынын. Хорз, Азӕмӕт, хорз. Гри Азӕмӕт токуыд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Афтӕ мӕм фӕкасти мӕ ӕмзӕвгӕ бамбӕрстай дӕхӕдӕг, ме дӕхӕдӕг ӕй куыддӕр радӕттай. Кӕсел уым авторский куыст куы вӕййы, уӕд уӕд ыл дызӕрдыг нӕ хъӕуы мӕнмӕ у, йӕхирдгонау ӕй радӕтта, йӕхи авторон хъуыдыимӕ, афтӕ зӕгъон, ын ӕвӕццӕгӕн ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ дохуыргӕнӕг демӕ бакуыстон, ӕмӕ дын уыцы хъуыды нывӕрдта, фӕлӕ дӕр байстай уыцы хъуыдымӕ, дӕлӕр кодтай. Мӕ дӕ у ашы хъуыды, кӕд дын ӕй иу къуыри аукционы димӕ гӕнӕнимӕ фӕфыдӕбон кодта, снӕвӕй нӕ, чи зоны, ӕвиппайгӕ ӕрчахстай. Фӕлӕ авторон хъуыдыйы хуызы радӕттай, куыд мӕнӕ дӕхӕдӕг дзӕбӕх, мӕ дӕ тембр дӕр хорз у. Ӕной размӕ ссыдис, ой размӕ сыбзӕвгӕдис, никуыдӕм нӕ сты, фӕлӕ ерын дзӕбӕх уыдтӕ. Зыны дыл кӕй рӕзыс, кӕй тырныс, мӕ у тынг хорз. Бирӕтӕ тырнынц, бирӕты фӕнды, фӕлӕ алкӕмӕн нӕ фӕплан вӕййы, цӕмӕй фехъусой хом сжурӕ ӕмӕ ӕви ма ноджы ӕндӕр кӕйдӕр дӕр бафӕрсой, цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕной. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ерын тынг дзӕбӕх равдыстай дӕхи, мӕнӕ сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ зыдтай, уый размӕ ӕз уымӕ гӕсгӕ барын. Мӕ уыдис абон дӕ хуыздӕр рахызт, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Бузныг дӕн. Оксана Цубокостото Заматимӕ йобун фонтастров. Хаджиты Таймуразы уый размӕ дӕр ма зыдтам тынг вазыгджын ӕвзагын и. Фӕлӕ Азӕмӕтӕн йӕ хъӕлӕс дӕр мӕ йӕ радӕтт дӕр тынг ӕввахс сты Таймуразы поэзиимӕ. Йӕ боныл у мӕ нӕ зонын, иуӕй сывӕллонӕн ӕмдзӕвгӕ ӕмбарын кӕнджа, уый тас у, хурзӕрин, уый куыд ус у. Иронау дӕр хъуыды кӕны, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ӕмбары, мӕ тырны, мӕ бон мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕссыди. Ихот ма зӕгъон, мӕнӕ сын сӕ сӕстытӕм бакӕсын, мӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, хӕзормӕджы чи асӕвджин, сӕхимӕ мӕджы дыууӕ та махмӕ ке акӕнджӕн, уый нымӕ нӕ зонын. Ныртӕккӕ федтам Джиоты Оксоны къорд сӕхи ӕрдӕгфиналмӕ куыд бацӕттӕ кодтой, уый. Ныр Доксоно бот ӕмӕ хъуыды кӕ дӕ къордӕй дыууӕ адӕймаг кӕй аппардзӕн ӕвдӕны. Ныр та байхъусӕм Эммойы къордмӕ. Фыццаг сӕ сценӕмӕ хизы Къолӕхты Давид. Галуанты Людо, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг нымбӕз. Нӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дзӕнӕты фӕбодӕт. Сӕ номӕй нӕхицӕн фӕкӕнӕм мах кад. Уӕд чи стӕм нӕхӕдӕг? Цы сарӕзтам хорзӕй? Цы нӕ хъӕуы абон, цы нӕ домы цард? Гӕнӕн ис фӕивай дӕ ныхас, дӕ хъуыды. Гӕнӕн ис фӕивай дӕ дарӕс, дӕ хуыз. Нӕ мадӕлон ӕвзагӕн никуы ис ивӕн. Дыууӕ сӕрыл тохмӕ лӕгау-лӕгӕй сыст. Нӕ фыдӕлты взагӕй фӕрнджын мӕ сӕрыстыр. Ныр сафӕм махуй дӕр, куырмӕджы цӕуӕм. Уӕззау хъуыды алы ирон лӕг ныккӕнӕд, мах кадмӕ бӕлгӕйӕ, ӕгадӕй мӕлӕм. Ныккӕсӕд нӕ алчи йӕ зӕрдӕйы арфмӕ, йӕ намысы раз нын ӕргомӕй зӕгъӕд. Ирыстоны айдӕны фенӕд йӕ цӕсгом, цы сарӕзта хорзӕй, кӕм ныууагъта фӕд. Ӕцӕгӕлонӕй дӕр ма хионы скӕнынц, уӕд мах та кӕрӕдзийӕн фидис кӕнӕм. Фӕзӕгъӕм, къуыдайраг у, уый та дыгурон, ӕнӕсӕрмӕ хӕссунтӕй хъазӕм, цӕрӕм. Цы кодтам хъысмӕты раз, не сӕфт ӕрцыди, нӕ хъуыды ныссуйтӕ, ныууазал нӕ туг. Ирӕттӕ стӕм, айхъуысӕд Ирыл мӕ хъӕлӕс. Ирӕттӕ кӕй стӕм, уый бамбарӕм, гук. Цы уарӕм, кӕй уарӕм нӕ бирӕ зӕххытӕ, нӕ аивад, не взаг, нӕ фыдӕлты фарн. Ӕруарзӕм кӕрӕдзи, нӕ кӕрӕдзи тавӕм, ӕртывӕр куыд кӕна нӕ тых ӕмӕ хсар. Къобалайы сӕгъау, куыстам мах хӕрзиунӕг, кӕрӕдзийӕн базонӕм табу кӕнын. Ӕнӕуый дӕр армыдзаг йеддӕмӕ не стӕм, ӕнӕуый дӕр махӕн ӕнцон нӕу цӕрын. Цӕмӕй мо нӕ сомбон ныгӕнӕг уа исчи, ӕркалой ныр райсом нӕ мардыл цӕссыг. Бынсӕфтмӕ бындурзылдӕй хъуамӕ фӕтӕрсӕм, ироны ном хъуамӕ мах зонӕм хӕссын. Ныфс мӕ ис, оператортӕ ӕмӕ хорз кӕй сты. Сарӕзта. Сарӕзта. Рафтӕй? Гергиев фестивал. De bokestjem, már nem bebun, nem ne imocot. Хорзӕй бакастис уый галонты Людоемзӕвгӕ зынысты тынг эмоционалон дӕр бирӕ разворот ӕмӕ повороттӕ ис фӕтыхылды. Кӕмдӕртӕ ивазын райдыдтай цъусӕфтӕ акценттӕ кӕм хъуыдис, вӕргун гыццыл аивӕзтӕ кодтой, гецъеллафтӕ. Гӕнӕн имӕ хафты дӕр гӕнӕн у. Сӕмӕн нӕй гӕнӕн охтӕр, фӕлӕ сымӕйӕ гыццыл ӕфтӕ ӕцӕг ӕцӕгӕлон нӕ, фӕлӕ сныхос ӕцӕгӕлон сдӕр ныхос. Сӕгӕлонӕй дӕр дам хиуыл саразын. Офтӕ гӕрӕй надавил ӕцӕгӕлон сдӕр хуызын ойвӕстӕй. Ну, акцент дӕр хуызын. Нӕй то джӕбӕх родӕттой хъуыды, хсызгон мын у, ахӕм формӕм зӕрдӕ кӕй райстай ӕмӕ афтӕ дзӕбӕх кӕй разырдтай, уый. Оксана, дӕмӕ дӕр хъусӕм. Куыд ӕй зӕгъон, ибон дӕр ӕй загътон, мӕ алы хатт дӕр зурджӕн, ӕз хӕм сывӕллӕттӕй мӕ сӕ зӕрдӕтӕ се вдисӕн. Мӕхиуӕттыл куыд басин кӕнын, иннӕтыл дӕр афтӕ джиу дӕр кӕрӕдзийӕн нӕ хицӕн кӕнын. Фӕлӕ алы хатт дӕр фегъӕлмӕ кӕсын Давид мӕ Миленайы рахызтмӕ. Мӕ хъуыды кӕнын байдон, мӕхимидӕг лӕмӕгъ куы уой, уӕд мӕ дисы бафтауджысты мӕ. Ма йӕм бузныг, мӕ дисы никуы бафтыдтой дыууӕ дӕр. Тынг дзӕбӕх уыдтӕ, Давид, тынг хорз. Бирӕ нӕ зурджынӕн хорз уыди Давид, сарызта сымбӕлди уый. Бузныг. Хӕдзары бирӕ кӕстӕртӕ куы вӕййы, уӕд уый стыр пайда ӕрмӕст бинонтӕн нӕу, фӕлӕ адӕмы хаттӕн дӕр. Уӕдӕ фӕсивӕдон проект Дзырд ныр цыппӕрӕм афон кӕй цӕуы, уыйбӕрц хайадистӕ дзы кӕй исы, уый стыр ахъаз у нӕ мадӕлон ӕвзаджы размӕцыдӕн. Байхъусӕм ӕй мой къордӕй Плиты Дономӕ. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Рӕстдзинад». Рӕстдзинад. Мӕ чызгӕн йӕ сыгъдӕг цӕстытӕ. Рӕстдзинад. Зын хӕсты мӕ фыды мӕлӕт. Рӕстдзинад, мӕ модӕн йӕ дудгӕ цӕссыгтӕ. Рӕстдзинад, мӕ адӕмы сомбоныл мӕт. Мадӕм у денджыз, ӕз денджызӕн йе ртах. Ирыстон у зад хуым, ӕз зад хуымы фсир. Ӕз адӕмы мастӕй дӕн, адӕмы рыстӕй. Мӕ катайаг уымӕн ӕппынӕдзух Ир. Рӕстдзинад, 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 рӕстдзинад! Дӕ гилдзытӕй рауадз фыдгӕнджытыл зӕй. Нӕ мӕсыджы дуртӕ нын сусӕгӕй давынц. Ӕмӕ ныл кӕд ӕркӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, нӕй нӕм мӕгуыртӕ. Мӕ Ирӕн хе уӕлхорзы уарзы мӕ цӕст. Зӕгъут-ма, нӕ сӕ зонӕм чи давыны хсӕн, нӕ тугвӕллойӕ сӕ алчи вӕййы фсӕст. Кӕдӕм фӕнды ма бацу, чи дӕ нӕ фӕрсынц, фӕкӕнынц дӕ къухмӕ мӕгуыргуры каст. Сахуыр нӕ халынц, закъонӕй нӕ тӕрсынц, мӕгуырӕн йӕ фӕндӕгтӕ алырдӕм баст. Нахуыргонд фырттӕ фӕсфӕдты дзыназынц, ӕнӕбар кӕвдӕсӕртау рвитынц сӕ цард. Ныфсы дзырдты фӕстӕ рыззӕрдӕйӕ сыстынц, куыстагур фӕцӕуынц Ирыстонӕй дард. Пысырайау судздзынӕн, фатау ныхсдзынӕн, дзынгайау цӕфдзынӕн, кӕд ма уа мӕ бон. Ӕз зонын, рӕстдзинад у цардӕн йӕ бындур, хӕсдзынӕн мӕнгӕрдтӕн мӕ карздӕр тӕрхон. Грида хъуыды. Хорзӕй разырдтай, эмоциаты дӕрджы уыдис, хорзы дӕрджы сарӕзтай, цы гӕнӕн уыдис, уый. Фӕлӕ дӕ хъуыды сӕрӕй кӕронмӕ-иу кӕмдӕрты-иу аскъуыдтӕ ис ӕмӕ ис хъуыды, куыд дын ӕй зӕгъон, ис ӕмзӕвгӕ, ӕмзӕвгӕ сывӕнды хуызон куыддӕр уый гӕнӕн нӕй, иу характерыл вӕййы, кӕсы фӕнды ӕмзӕвгӕ дӕр цы ис, вӕййы иу характерыл гӕнӕн ӕмӕ кӕмдӕр фӕлмӕнӕй зӕгъой, кӕмдӕр хъӕрдӕрӕй, фӕлӕ йӕ форма кӕсы, уый иу хъуыдыджы ис. Нӕ? Махом дӕр дзӕбӕхӕй разыдтой. Афтӕ зӕгъун дӕр мӕнӕ стӕр шыдӕр нӕй, алшыдӕр. Эмоцияйӕ иу хатт мӕ зӕгъун, хъуыды, ныхас, ӕмбаргӕ дӕр ӕй кодтой алшӕппӕт дӕр. Фӕлӕ сӕрӕй кӕронмӕ Ушы хъуыды хъӕуын байдау бахӕцын. Хӕвидын гӕнӕн зӕгъун, нӕвитын джебах. Узӕрӕйдӕн мӕ бон низ нӕу зӕгъын, фӕлӕ ушы хъуыды хъӕуын байдау сӕрӕй кӕронмӕ бахӕ... Уый, уый ӕппӕты зындӕр у, нӕуи. Цӕмӕй сӕрӕй кӕронмӕ ушы перспектива росӕуа. Нӕй та курдиатджын чызг дӕ, дзӕбӕх чызг дӕ, бузныг дӕн. Данамӕ фыццаг туртин куы бакаст, Нортӕ раздӕр. Уӕд куыддӕр уӕддӕр кӕрӕдзи къордтӕй дӕр сӕй афтӕ комкоммӕ зӕгъӕм. Мӕхи къордӕй гӕнӕн и кӕддӕр уже кӕддӕр ӕй рагацау зонын, кӕй арвитджынӕн. Фӕлӕ иннӕ къордтӕм дӕр кӕсын байдон чи асауджын. Истам ко бакӕсӕм адилдӕр афтӕ журун бойда алайд фӕстдӕр. Ма сатурацод. Ну, уый фӕстӕ. Нӕ, нӕ. Орда тынг раджы куыд уӕд иуӕй зыдтон развӕлгъау чи асауджын проекттӕй, фӕлӕ иу эмайы къорд куы рахызтыстут, уӕд иу кӕмӕй хъуыды кодтон асауджын, уыдонӕй иу кӕддӕрты иуӕй хатт дӕр уыдтӕ. Фӕлӕ та афтӕ. Абон дын дӕ разӕрдӕй зӕгъ Шикӕнц. Фӕстаг дыууӕ рауагъды зырдтон нӕ зонын кӕрвиту. Фӕлӕ абон дын дӕ басӕттӕгонд имоимӕ уӕ иумиаг куыст фӕдыл мӕ бон у зӕгъын, има саскъуыддзаг кӕнджиз нӕ зонын, фӕлӕ финал аккаг дӕ. Дана бакуыста, сарӕзта йӕ. Фӕлӕ иу гыццыл мӕнӕ Гриша сызуры звимӕ разы дӕн. Усы ӕндах мӕнӕ иумӕ кӕсы хъумӕ уым гыццыл сабривотӕй кодтой астӕуӕй, астӕуӕй. Уиз мӕхӕдӕг дӕр тынг джах фӕхатыдтӕн, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уӕдта хорз. Ныртӕккӕ ерысӕй зӕрдӕфинон ахизыныл ныфс нӕ ис, ӕмӕ ныртӕккӕ сценӕмӕ чи рахиздзӕн, уӕд цы хайадисӕг дӕр Оксоной зӕрдӕ фӕцӕудзӕн. Мой къурдӕй бокъоторсин. Голлонты Люда. Ирон фӕндыр. Ма фӕтӕрс. Ӕрцагъд. Мӕ Ирыстон. Ды ме стыр уарзт. Мӕ ристӕ. Дӕ цардамондӕн ратдзынӕн мӕ уд. Мӕлынӕн мах нӕ хъӕуы Конституци. Уӕ гӕрӕхтӕй нын реквием цӕгъдут. Зӕрдӕрыст дӕн. Нӕ мӕ хъӕуы цӕссыг дӕр. Мӕ риу фӕтоны адӕмы мӕстӕй. Ӕнӕ ӕххуысӕй ӕххуысджын цы фестӕм? Нӕ хъӕбултӕ цӕмӕн хуыссынц цӕфтӕй? Ӕрбарвыстат ӕххуырст лӕгмарты Ирмӕ. Нӕ хӕдзӕрттӕй нӕ урс хъӕдтӕм тӕрынц. Нӕ фӕндӕгтӕ нын сыхгӕдтой мӕлӕтӕй, нӕ Иры къуымтӕй сабитӕ кӕуынц. Бӕгънӕджытӕй нӕ ихдӕттӕм скъӕрут, нӕ хъӕлӕсты нын хотыхтӕ тъыссут. Цӕсгом пырхытӕй, уонгцухтӕй нӕ уадзут. Ныр бамбӕрстон, цы хуызы ныл тыхсут. Фӕкӕлы туг нӕ хъӕлӕсӕй уӕ нодӕй. Зынгорты нӕ ысфизонӕг кӕнут. Нацисттӕ кодтой ахӕм митӕ ӕрмӕстдӕр. Нӕ бынсӕфтмӕ нын цингӕнгӕ бӕллут. Тӕппудтӕ не стӕм, зонут ӕй фыдӕлтӕй, хъайтартӕ стӕм дунейы цӕсты мах. Ныууадзут нӕ, нӕ фӕнды мах уӕ марын. Уӕ намысӕн цӕуылнӕ кӕнут аргъ? Мах адӕм стӕм, адӕм стӕм, адӕм! Нӕхи зӕххыл нын банызтат нӕ туг. Хуыцау нӕй, Чырыстийӕ нӕ тӕрсут, нӕ рӕстдзинад нын базондзӕнис дуг. Нӕ разы стут тӕригъӕдджын, мӕнгӕрдтӕ, Ирыстоны уӕ худинаджы фӕд. Мӕ рыст дзыллӕ фӕци уынгӕджы сойраг, ирон фӕндыр. Ды ма фӕтӕрс! Ӕртахт! Кӕд мӕ хъуыды зӕгъон, тынг мӕ фӕнды. Я в восторге, Арсен. Тынг. Мӕн афтӕ тынг хорз уыдта. Кӕмдӕр мӕм джи фӕкасти, ныр мамӕ азымтӕ нӕ хӕсджынӕн, фӕлӕ музыка сымӕ гыццыл лирикон уыди. Хӕсты гуыбор-гуыбуртӕ хъуысти, фӕлӕ фортепиано мӕ скрипка уый буле куыддӕр мӕмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн хӕстон уарзон зинадыл музыка. Хӕсты кӕрӕдзи бауарзт. Нӕуи та тынг уыд Арсен. Гри, дӕ хъуыдымӕ хъусӕм. Арсен тынг цымыдисон лӕппу, зӕй цымыдисон схонын, зӕрдӕ курдиатджын хонын, уый бӕрӕг у, фӕлӕ цымыдисон адӕймаг дӕ тынг. Сыродӕттай уый дӕр мӕн ӕрдӕбон Азӕмӕтӕн куыд загътон, стӕр авторский куыстӕн рацыдис автор у. Уымӕн мӕнӕ дӕхӕдӕг усы хъуыды хастай мӕ уый фӕстис мӕ зӕрдӕмӕ. Ис куыстытӕ, кӕдоны мидӕг бирӕ журын нӕ хъӕуы, уыдис тынг хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ, искӕй сур мӕнӕ ӕмзӕвгӕйы кӕмӕ ӕмбӕлынч гуырзымӕ. Нӕ чи нӕ сагъта, уыдонмӕ. Уыдон разӕй куы зырдтой, уӕд сӕгӕй дӕр дӕ фехъуыстаиккой тынг. Нӕ, ошыбзӕвгӕ уыдонӕй журс афтӕ нӕ, мӕ дӕ дзӕбӕх фехъуыстаиккой, афтӕ йӕ разырдтай. Музыкӕимӕ ӕз дӕр разы нӕ дӕн, уымӕн мӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цъус ӕндӕр музыкӕ хъуыди, мӕ усы ӕхстытӕ сты, зӕмой ду хыбор-хыбор уыдзӕн, ӕччыгӕн микрофон куыддӕр ӕй нахстон. Фӕлӕ шы сорыстот орфӕвен кӕнын тынг дзӕбӕх куыст у. Ай ма Арсен ӕртыккаг жыр чи рамбылдта, уый дӕр уый кастис. Мӕ ис мын шайми абару. Ӕмӕ ды дӕр тынг дзӕбӕх разырдтай, тынг дзӕбӕх. Сӕгӕй дӕр Арсен у ахӕм лӕппу. Кӕсы сӕгӕй дӕр мӕнӕ цыдӕр ын загътай, мӕ дӕ хъусы мӕ йӕ аразы, фӕлвары виппайды. Дыккаг хатт куы рахиза, уӕд ӕй аразы. Бирӕ нӕ журджынӕн тынг хорз бузныг Арсен. Ацы проект алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы. Йӕ олофунмӕ дӕр ын тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц. Стӕй дзы ивындзинӕдтӕ ӕмӕ ногдзинӕдтӕ дӕр арӕх вӕййы. Уыдон иуылдӕр хорз сты, фӕлӕ дзы сӕйраг сты хыодисджытӕ ӕмӕ уыцы хыодисджытӕ та ӕнӕ сӕ къорды сӕргълӕуджытӕй дард нал цӕудзысты. Байхъусӕм та Дриаты Миленомӕ. Галуанты Люда. Нӕлгоймаджы цӕссыгтӕ. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй. Уӕлдайдӕр та, куы фӕкӕуы ирон. Мӕ ныфс нызгъӕлы, фесӕфы мӕ хъару. Цыма ӕрцӕуы алцӕмӕн кӕрон. Сывӕллонау куыдта мӕ зонгӕ лӕппу, нӕмыг зӕйӕ куы фӕмарди йӕ мад. Ӕз фехъуыстон ирон фыдӕн йӕ богътӕ, куы федта уый йӕ сыгъд хъӕбулы мард. Зӕронд лӕг та йӕ сӕр йӕ къухтӕй хоста, ныццагъта мын мӕ бинонты ӕзнаг. Хуыцау ма мӕн цы ныууагъта уӕлӕуыл? Фӕцис мӕ цард дӕр, аскъуыдис мӕ ток. Куыдта ӕфсымӕр йе фсымӕры мардыл, дзырдта фӕсусӕй. Рахастон тӕрхон. Дӕ марӕгӕн ныллыг уыдзӕн йӕ хъысмӕт. Уадз баталынг уа уымӕн дӕр йӕ бон. Ирон лӕппуйы ниугӕйӕ ӕз федтон. Йӕ уарзон ын бафхӕрдтой фыдкарз. Куыдта хӕкъуырццӕй, стыдтой мын мӕ зӕрдӕ. О, ахӕм рис! Хуыздӕр уыди мӕ мард. Нӕ лӕппутӕй сӕ иуы уонггай скодтой. Йӕ иунӕджы ӕртымбыл кодта фыд. Куыд ма цӕрдзӕн, куы ракалдис йӕ мӕсыг? Мӕрдтӕм йӕ разӕй ацыдис йӕ фырт. Нӕ фыдтӕй иуӕн аскъуыдис йӕ зӕрдӕ. Уым иннӕ фыдтӕ сыррӕй сдзырдтой. Нӕ тӕригъӕд куыннӕ цӕуы бӕсты дӕр, о, цал фыды кӕуынц! Ӕмӕ куыдтой. Гӕнӕн кӕд ис? Ныффидар ут нӕ хӕхтау. Уӕ ныфсӕй ма нӕ сылыстӕг цӕры. Ӕнӕ сымах нӕ хъӕуы мах Ирыстон. Нӕ ныфс, нӕ тых, нӕ лӕппутӕй цӕуы. Уӕд цӕссыгтӕ нӕмгуытау хизынц риуы. Цыма ӕрцӕуы алцӕмӕн кӕрон. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй. Уӕлдайдӕр та, куы фӕкӕуа ирон. Иу тъурӕй иннӕ тъурмӕ дӕр ӕз никуы бафӕлладтӕн Миленӕ ӕппӕлынӕй. Ӕмӕ сӕдӕг ныхӕстӕ зырдтоны хӕудонӕн дывӕрӕй ноджы журын. Тынг, тынг Милена. Момиты Гри ныртӕккӕ хъуыды зӕгъдзӕн. Мӕныл нӕ бандӕвта ӕмзӕвгӕ хатыр мын бакӕнут. Ӕмзӕвгӕ дзӕбӕх зонын. Фӕлӕ мын нӕ бандӕвта. Мӕ хъуыдытӕ зӕгъджынӕн фыццагдӕр мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдис тынг даргъ, тынг рӕгмӕ хъазыдтӕ усы цыдӕртӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ алы эд кӕсу, мӕнӕ хъаст кӕсу, гӕнӕн иу афтӕ дӕр фӕччыгӕн афтӕ нӕ журн, афтӕ хъумӕ ма уа, кӕнӕн афтӕ нӕ бӕззы. Адон сты ӕрмӕстдӕр мӕ хъуыдытӕ ӕз куыд уынын ӕмзӕвгӕ уый. Мӕ алы куплет дӕр у нӕ ӕмзӕрон лӕгыл, фсымӕрыл, уарзоныл, мӕ гӕр сӕ обигривать кодтой, ха, гӕр уый. Ӕмзӕвгӕ у Сытӕ федта адӕймаг нӕ, афтӕ кодтой, уым иннӕмӕн, иннӕ зӕронд, нӕ. Мӕ усы экспрессия уымӕ мӕнӕ шы ужастӕ федтай, ды сӕ хъазгӕ кодтай, махӕн сӕ нӕ зырдтай. Ӕмзӕвгӕ хъуамӕ кӕнай жургӕ. Мӕнӕн сӕ хъазгӕ кодтай тынг дзӕбӕх. Фӕлӕ сӕ жургӕ та нӕ кодтай, шытӕ федтай. Шы ӕвзӕр, шы диссӕгтӕ, шы ужасный цыдӕртӕ федтой, уыдон то нӕ зырдтой. Мӕ усы хуызы мах уӕддӕр ӕмзӕвгӕтӕ журӕм. Ӕмзӕвгӕтӕ журӕм. Мӕ спектакль хъазт дӕуӕн сӕ жур ми хӕгджӕхсуна. Уый та хъазт у. Спектакль, уый та ӕндӕр форма у. Афтӕ дын ӕй зӕгъджынӕн. Нӕуи курдиатджын кӕй дӕ, кӕй рӕхсыс, уым дӕ зӕрдӕ нис нӕ кӕны, фӕлӕ абон мӕ разы сӕрӕвӕрдтай, уый ахӕм хъуыды мын и. Бузныг. Роза дӕ Гри хъуыдыимӕ. Бынтон розы нӕ дӕн, фӕлӕ Милена мӕнӕрдӕбон дӕр ма репетици куы уыди, мӕнӕ гыццыл гӕр ивӕзт кӕй уыди, гӕр, гӕр эмоционально ӕрдӕбон за полчаса собранные дӕр рожырдтой. Гыццыл дын уыди сушы ощущение, гӕр уыди, гӕр ивӕзт уыди, Миле. Афтӕ та дын стыр бузныг, тынг курдиатджын чызг у. Ӕз ӕй бирӕ уарзын, цӕйдӕр бирӕ уарзын. Чи фӕнды, ма тохам охырцыл дӕн ӕмӕ мӕ хо нӕ зонын, куыдтытӕ кӕнджӕн не ӕмбарын, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр мӕ нал уынынч, ӕрмӕстдӕр дӕн мӕ носы сывӕллӕттимӕ. Ма афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд мӕ сывӕллӕттӕм хизын, уӕд мӕм бирӕтӕ итон, вӕччигӕн йӕхиӕттӕ ӕрбосыдысты, зӕгъын, нӕй, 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 зӕгъын, иннӕтӕ. Тынг зын мын уыди мӕнӕн равзарын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг, Милена. Эммойы къордмӕ дӕр байхъуыстон, ныр та бакӕсӕм Мамиты Грийы къордмӕ. Сценӕмӕ сӕ хизы Шавердаты Алан. Козаты Исидор нӕ адӕм афтӕ сты. Нӕ адӕм афтӕ сты, дӕлбаруӕвын нӕ барынц. Тыхджынтимӕ дӕр гомауй ӕмбар. Мӕнг ныхас нӕу, сӕ хъама фидыцӕн нӕ дарынц. Хеуымӕн сын нӕ фӕрӕзта дӕр. Нӕ адӕм афтӕ сты, куы сыл разилай сайдӕй, цӕрӕнбонтӕм дыл фесты уӕд ӕрмис. Мӕнг ныхас нӕу, сӕ зӕрдӕ у сӕ удты айдӕн, сӕ цӕстыты, сӕ зӕрдӕйы хуызист. Нӕ адӕм афтӕ сты, куыд ыл баууӕндой иугӕр. Дӕумӕ дӕр уӕд фӕныхӕлдта сӕ фарн. Мӕнг ныхас нӕу, нӕ дзы ыссардзынӕ ды иу дӕр, къӕбӕрӕйдзаг кӕмӕн нӕу йӕ арм. Нӕ адӕм афтӕ сты, цӕхдзысты арт сӕ удӕй. Ӕппӕтӕн зонынц йе гъдау дӕр, йӕ род. Фӕлӕ сӕ бафхӕрдзӕн, ды бафиддзынӕ тугӕй, сӕ тугаргъмӕ нӕ уӕй кӕнынц сӕ кад. Нӕ адӕм афтӕ сты, хо, афтӕ сты нӕ адӕм, ӕмӕ нын хъуамӕ афтӕ уой ӕрмӕст. Мӕнг ныхас нӕу. Кӕны сын дуне аргъ сӕ кадӕн. Ӕниу ӕппӕтӕй чи вӕййы ххӕст? Нӕ адӕм афтӕ сты, дӕлбар уӕвын нӕ барынц. Цӕрӕнбонты нӕ ныббыхстой дӕр. Мӕнг ныхас нӕу, сӕ хъама фидыцӕн нӕ дарынц. Тыхджынтимӕ дӕр хъуамӕ уой ӕмбар. Алан тынг курдиатджын сывӕллон у йӕ асмӕ гӕсгӕ. Кӕсын ӕмӕ мӕ ди 40-ы тынг хорз. Лӕппу нӕуи дӕр йӕ бакастӕй дӕр ыл бӕрӕг у, сывӕллоныл бӕрӕг вӕййы. Тынг хорз ӕй разырдта, ӕрмӕстдӕр мӕм иффорст. Хайразмӕ куы зырдта, уӕд йӕ зӕрдӕ куы бауынгӕг и, уӕд мӕ тынг фӕсӕф кодта, сӕмӕдӕр гӕсгӕ окъордта ма зӕгъын, мзӕвгӕ дӕр ӕй дӕтта ус дӕр. Абон дӕр ын сӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ рцыди. Уый сӕрды дӕр афтӕ тынг сентиментальный дӕвӕччыгӕн. Фишкӕй спайда кодтам просто. Ӕмзӕвгӕ нӕ дӕтты уый, цӕмӕй ирон лӕг алкӕмдӕр кӕна кӕугӕ. Хӕуиджы гыццыл мын ӕй сдӕрхуызонмӕ раст нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уый кӕд фишкӕ у, дӕ наставникы ныхас уӕд вӕччыгӕн офтӕ дӕр уӕд офтӕ у, не зонын. Бузныг. Налан хорз у, тынг хорз у. Йӕ алы къахсӕфтурӕй турмӕ дӕр нӕ дисы фтауы. Козаты Исидор чи у, кӕсон у мӕ лӕппуйы зоныс? Дӕ сыхаг у, горнисаг. Горнисаг. Алан къахсӕфӕй къахсӕфмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Нӕ сагӕй дӕр тыхсын байдасны ма. Мӕн гыццыл лӕппу сӕйрын у диссагӕй ниси. Фӕлӕ кӕд гӕнӕн ис ӕгӕйдӕр фишка у, уӕд зӕрдӕм дӕ насайы. Хорз дӕ, Алан. Алан, бузныг дын, абоны онг ӕрбахӕццӕ дӕ зӕрдӕ проекты, хорз равдыстай дӕхи иумиагӕй. Алы хатт дӕр-иу де мзӕвгӕ уыдис ахуыр, алы хатт дӕр-иу хъавыдтӕ сы дын журын уый аразынмӕ. Стӕй дӕ наставниктӕ мӕнӕ мӕ коллегатӕ чи сты, уыдон-иу дӕр дӕ алы хатт дӕр рахизӕн кодтой, раппӕлыдысты иумӕ-иу уыдис дӕуӕн дӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕхсызгон. Абон дӕр хорз бакуыстай, хорз лӕппу дӕ, ӕмӕ дын бузныг. Зӕрдӕ иумӕ кӕй уыдыстӕм, иу хъуыддагыл хӕст кӕй стӕм, кӕй стӕм нырма дӕр. Нырма дӕр стӕм, бӕрӕг ницы у. Нӕ, сӕстысыгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр Нӕ, баййохӕм сентиментальный адӕммӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмзӕвгӕ арф райста. Нӕ, ахӕм цыдӕр нынджы нӕ уыдис махӕн. Фӕлӕ Алана йӕхи зондӕй бавӕрдта. Нӕ, афтӕ банкъард, афтӕ бандавта мӕ, афтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ нӕ ус сарӕзта, уый сарӕзта хорз, хорз уыдтӕ. Бирӕ нолхъӕ фӕстиуджытӕм исмонӕм. Ӕртӕходисӕг ӕмӕ дзобойхъусӕм Грийы къордӕй Ӕрсойты Тъоморомӕ. Чеджемты Ӕхсар, ирон дзырд. Дӕ зӕрдӕйы бынӕй цы бӕстӕйы уарзыс, еуӕй-иу дӕ хъысмӕт, дӕ ном. Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты намыс. Ирон дзырд нӕ Иры цӕсгом. Ӕз бал бӕлас федтон ӕрвдидинӕг калгӕ. Уый ног чындзау дардмӕ зындис. Ӕхсызгон рухс уагъта сыгъзӕринау арвмӕ. Еуый кӕд ирон дзырд уыдис. Ирон дзырд, мӕ хуртӕ, ӕнусты цӕргӕс у. Цӕй рагӕй йӕ агуырдтон ӕз. Ирон дзырд, ирон дзырд, уый мады ӕнгӕс у. Ирон дзырд, Хуыцауы хъӕлӕс. Ирон дзырд у хурдзӕсгом, зӕххыл нӕ цуды. У арф та йӕ базырты бар. Уый уалдзыгон бонау йӕ мидбылты худы, Уый гом кӕны зӕрдӕйы дуар. Дӕ зӕрдӕйы бынӕй цы бӕстӕйы уарзыс, Еуӕй-иу дӕ хъысмӕт, дӕ ном. Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты намыс, Ирон дзырд нӕ Иры цӕсгом. Оксана, дӕнӕн загътай, уый айразмӕ турофтӕ дӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕй цӕуы Тамара. Уырыссагӕй загътон, мӕ любимчик у. Мӕ мӕ хъуыды ницы фӕивта. Дзырд куы фӕуа, уӕддӕр ӕй уынги кӕмдӕр куы фенун, ӕдыл башин кӕнджан, иуылдӕр сӕ бирӕ бауарзтон. Кӕй зӕгъын ӕй нӕ зонын, Грия дарддӕр адджын ӕви нӕ, фӕлӕ абоны онг тынг дзӕбӕх. Дӕхицӕй стырдӕртӕ чи сты, уыдонӕй бирӕтӕй нӕдӕр нӕ равдыстай дӕхи. Гыццыл рӕсугъд чызг дӕ, ӕд ӕхсӕв рӕсугъд къохсӕвтӕ дӕ рӕсугъд фидӕнмӕ раттӕд. Эммодӕнты дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыд? Ходисӕг. Тынг курдиатджын сывӕллон у, бӕрӕгыл у. Алцыдӕр мын ӕмзӕвгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ радӕтта. Фӕлӕ гыццыл йӕ къонец мын афтӕ йӕ фӕстейӕ нӕ джыбыди усы ӕмзӕвгӕ кӕй фӕси, нӕ бомбӕрстун виппойдыгӕн. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ хойӕнгты чи рбахатчай, уыдонӕй ома бӕлвырдӕй зоной, хӕусы фиппайӕнӕгтӕ нӕм уӕддӕр вӕййын бойдо. Бынӕжуховтӕ та тынг хорз, тынг дзӕбӕхӕй разырдта, ӕрмӕст ма йын йӕ кӕрон хъуамӕ балхынцъ кодтаис. Гритъамары рхызтӕй райгондӕй баззадтӕн. Райгондӕй баззадтӕн, шымӕм исумӕй дӕн райгонд Тъомайӕ, Тамара, Тъома. Ерендӕр нӕ разы сӕхӕцыдис уый сарӕзтам, мӕ Тъома. Куыд вӕййы сывӕллӕттимӕ? Сывӕллӕттӕ ирон ӕмзӕвгӕ ирон, ирондзинад ӕви Цхинвал ӕви Фыдыбӕстӕ куы фехъусын, сӕ сӕм уфтӕ кӕсысты, мӕ хъуамӕ эт кӕной. Ура! Трагедия, уӕззау цыдӕр. Ис ӕмзӕвгӕтӕ кӕдон хъӕуы. Мӕн ирон цӕдӕ куыд разырдтай, афтӕ. Мӕ ирон зырд кӕмӕди, уым та автоматикон ӕгъдауӕй рахызтидмӕ ирон зырд, ирон зырд. Мытчыгӕн, аха, кӕсӕй не зон. Мӕстӕй ракодтам шин кӕнынмӕ, ирон зырд ахӕм диссаг кӕй у, ахӕм рӕсугъд кӕй у, алжыгон дидинӕгмӕ, мӕ мады рӕвдыдмӕ, ӕрвдидингӕ калгӕтӕ мӕ диссӕгтӕ мӕ ӕмбисӕндтӕ. Ӕмӕ сарӕзтай хорз дӕ. Цӕмӕй Ирыстон куыд бӕстӕфтӕ дунейы картӕйыл ӕрттива ӕмӕ размӕ цӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ цӕрой ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон фӕсивӕд. Нӕ рӕстӕджы нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ фӕсивӕды размӕцыдӕн хорз фадӕттӕ ис. Ӕрмӕст сӕ хъӕуы раст спайда кӕнын. Сӕ иу телепроект Дзырд ӕмӕ та йын байхъусӕм йӕ радон хаудисӕгмӕ Грийы къордӕй Уалыты Раулмӕ. Мамиты Гри хъайтарӕн. Худинагӕн нӕй бынат дӕ тӕгты. Равзардзынӕ уыйбӕсты мӕлӕт. Зилы, згъоры, скъифты туг дӕ уӕнгты, Рак аланты хъару дӕм фӕуӕд. Иры кадӕн ныфс ӕмӕ йӕ сомбон, Иры зӕдтӕ демӕ мдзу кӕнӕд. Нартӕн дӕ сӕ байзӕддаг, сӕ фӕдон, Уастырджийы хорзӕх дӕу фӕуӕд. Мыггаг дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы зонӕй, Мад йӕ цӕссыг уромы зынтӕй, Фыд, уӕздан, сӕрыстыр у йӕ фыртӕй. Уарзон чызг ӕсуацар кодта мӕй. Мады цӕссыг вдадзы хос фӕуыдзӕн, Мадӕн дӕ хъайтар ӕмӕ гӕнах. Мады Майрӕм хосгӕнӕг дӕ удӕн, Фынты дӕлзӕхх ӕхст ӕмӕ гӕрах. Фыды цӕсгом алы фӕивы, Куы фӕтӕрсы, йе та ратты тых. Знаг ӕндӕрг Фыдыбӕсты фӕливы, Бахъахъхъӕнай, батыхсыл, мӕ ныфс. Уарзон чызг ӕнхъӕлмӕ кӕсын зоны. Ног цардӕн куы радтай ды фӕндаг, Зоны йӕ, нӕ бакӕндзынӕ хъоды Намысыл, дӕ ныфсытыл рӕстаг. Ир Иры кадӕн ныфс ӕмӕ йӕ сомбон. Кадыл та легендӕтӕ цӕуы. Хъахъхъӕн, фидар знагӕй ды дӕ къулдар, Уый дӕ фырты номдзыддӕр кӕны. Ибонӕй абон бӕрӕг хуыздӕр уыди. Бӕрӕг. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын Грийы ӕмдзӕвгӕйы тыххӕй. Абоны боны хосӕмдзӕвгӕ нӕм ӕрвылкъуыри дӕр куы хъуыса, уӕддӕр актуалон у. Абоны бон ныл хӕусы хабӕрттӕ цӕуы, нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ хъахъхъӕнынц нӕ стыр сыхаг ӕфсымӕрон паддзахад Уӕрӕсейы интерестӕ мӕ хӕусы мотивты фӕдыл фыст ӕрцыд ӕсӕмдзӕвгӕ мӕ алчидӕр сӕргасӕй хӕдзармӕ ӕрцӕуӕд. Рауль та абон уыдис бӕрӕг хуыздӕр уый размӕтӕй. Бӕрӕг хуыздӕр. Ӕвӕццӕгӕн фӕтарсти ай размӕ. Куыннӕ ахизон дарддӕр. Мӕ йӕ тыхтӕ ӕрӕмбырд кодта спортсмен лӕппуйы хатмӕ зӕгъон, ибон истам ерыстӕ мыджы райста фӕччаг бынат. Мады та куыд зӕгъдзынӕ? Ибони абонмӕ сарӕхст. Рауль, мӕмӕ гӕсгӕ, исӕм усы алцыдӕр тынг хорз уаид. Гыццыл ноджы собранный дӕр куы уаид, уӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст у, Оксанӕ раст бахахх кодта, уый размӕ ерын бирӕ хуыздӕр дӕ. Фӕлӕ гыццыл кӕмдӕр стыхстӕ зындидыл ӕмӕ цӕмӕй уыцы тыхджинӕдтӕ ма уа, уый тыххӕй хъуамӕ ноджы лӕмбынӕгдӕр хъусай. Дӕуӕн та Иисусы ӕрзӕй лӕвӕрдтын у, цӕмӕй алцыдӕр аразай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ гыццыл, гыццыл дын нӕ зонын, ӕз демӕ нӕ кусын, Григорийӕ хуыздӕр зонджын уый сӕмӕ уыд тӕккӕ афтӕ, дӕхӕг дӕр ӕй фӕхатта, райдыдтай тыхсын сдӕр, ус дзӕбӕх райдыдтай, алцыдӕр хъаргӕ, тынг хорз, мӕ стӕй куыддӕр райдыдтай тыхсыны, афтӕ ныппырхи. Мӕнӕ дын нӕ зонын осӕвджа, носӕвджа, фӕлӕ мӕ удӕй дын зӕгъын, хорзырдӕм, цӕмӕй гыццыл серьезно дӕр босӕуой хабармӕ, ӕмӕ дын уӕд алцыдӕр тынг хорз росӕвджини. Хуыздӕй бакастӕй, хъӕлӕсвӕрдтӕни тынг хорз алцыдӕр. Гыццыл у собранный дӕр, хъус фылдӕр. Мӕ дын алцыдӕр уыди тынг хорз. Рауль, бузныг дӕ сӕрӕмон, бирӕ хорз лӕппу дӕ, курдиатджын лӕппу дӕ. Рӕхсгӕ дӕр кӕныс. Абон бакуыстай, дзӕбӕхӕй сарӕзтай мӕ дын бузныг. Национ проект зӕрдиаг дарддӕр кӕны. Ӕмӕ та байхъусӕм Грийы къордӕй Дзабиты Алинамӕ. Галуантӕ Люда, Иудӕтӕ ӕркӕнӕт уыл нӕ бон. Ирон адӕймаг никуы уыд уӕйгӕнӕг. Йӕ комы дардта иу ӕвзаг ӕрмӕст. Хуыцау ын радта иу цӕсгом сыгъдӕгӕй. Уӕд кад ӕмӕ лӕджыхъӕдӕй ӕххӕст. Ирыстон ныр уынгӕг бонтӕ куы взары, зӕрдӕрыстӕй куы додой кӕны, уӕд уӕйгӕнджытӕ сӕ адӕмыл срӕйдтой. Ӕлгъаг гаццатау калынц ныл сӕ сӕд. Куыд ӕнхъӕлут, Ирыстон фесӕфт, нал и? Куыд ӕнхъӕлут, сыл бындар фестӕм мах? Нӕ зӕгъут раст, сӕрӕгас у Ирыстон. Бӕрнон хъуыддӕгты Ир нӕ кӕны тагъд. Уӕй нӕ кӕнут, чи хцайыл, чи бынатыл, фӕрсырдыгӕй абырджытау кӕсут. Уӕ хӕдзӕртты зыдгуыбын сырдтау бадут ӕмӕ цӕстмӕ уӕ зӕрдӕтӕй хъӕрзут. Кӕйдӕр зӕвӕттӕ райдыдтат ысдӕрын, кӕйдӕр уӕлдӕйттӕй баййӕфтат уӕ фаг, кӕй къабаты бын агурут ӕмбӕхсӕн, кӕй фӕрныг къуымтӕм сарӕзтат фӕндаг. Уӕхи ирӕттӕ мауал хонут, мауал! Уӕ хъӕбултӕн уӕ фыдракӕнд зӕгъут! Ӕрдуйӕ хид уӕ зындоны ныппардзӕн, Уӕлӕуыл та нӕ тӕригъӕд хӕссут. Нӕ уӕм ратдзӕн ирон сылгоймаг нуазӕн. Ӕдӕрсгӕйӕ нӕ ракафдзыстут симд. Нӕ зондзыстут Ирыстонӕн йӕ рӕвдыд. Нӕ уадздзыстут йӕ цины куывдты сидт. Цы уӕлгъитон, ӕз уын кӕнын тӕригъӕд. Иудӕтӕ, ӕркӕнӕт уыл нӕ бон. Уӕ ном у ницы, ницӕйаг уӕ мыггаг. Стыр Хуыцау уын рахӕссӕд тӕрхон. Ксунода хъуыды? Сагӕй дӕр мынджы райдианӕй, куыд ӕй зӕгъон, ӕнӕдызӕрдыг чи вӕййы, уыдонӕн зын у журӕн. Ӕмӕ Алина у ӕхсӕвӕттӕй сӕ иу, кӕсыл никуы фӕдызӕрдыг кӕнджа мӕ рахизджин, мӕ мӕнӕ ахӕм фӕзадыл ражурджин. Тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ ӕрмӕст ирын нӕ, стӕй мӕ хъуыды куыд ис, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн проекты Галонты Людойы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсыс, нӕ? Ӕмӕ Людойы ном бахъахъхъӕнын, Людойы ном бӕрзонддӕр кӕнын, йӕ сфӕлдыстад адӕмы рӕгъмӕ хӕссынӕн ды стыр куыст бакодтай. Дӕу кӕсын куыд хъӕуы амонын, гри уый кой нӕ кӕнын. Ды сӕ кӕй хастай адӕмы рӕгъмӕ, уый Людойы ном бахъахъхъӕнынӕн стыр хайбавӕрд у. Алина у тынг курдиатджын чызг, бӕрӕг у кусгӕ дӕр, хъусгӕ дӕр хорз кӕны, алцы дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ предпоследний куплет кӕм и, хауым гыццыл мӕм афтӕ фӕкасти мӕ сӕ ӕгӕр тох-тох кодта рӕнхъытӕ. Гыццылджы хъуыди, уый мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ зонын вӕчыгӕнды нофтӕ вӕрд уыди, куыд уыди, фӕлӕ уый куыд хъусӕг ӕз афтӕ журын хордыги. Уый мӕм афтӕ фӕкасти. Нӕуи та курдиатджын чызг у, тынг хорз чызг у. Алина, бузныг дын дӕуӕн дӕр журын, куыд мӕнӕ иннӕтӕн дӕр афтӕ. Цалдӕр эфиры проекты стӕм иумӕ, архайӕм, стӕртӕ хъавӕм саразынмӕ ӕмӕ абон дӕр дӕ рахӕцыдис хорз, хорзӕй сарӕзтай, бузныг дын. Абон эфирмон ӕм ис иу хиодисӕг ӕмӕ сте рабӕрӕг уыдзысты фӕстиуджытӕ. Байхъусӕм ӕм Грикъордӕй Тедеты Эрикмӕ. Ходты Камалы фыстӕмдзӕвгӕ рагон нырыккон зарӕг. Кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн мӕрдвынӕй, ӕндӕра цас хӕссы нӕ фын. Йӕ софот моргӕйдзаг ӕрдынӕн алайнаг сонтриуы тӕлфы. О хӕхтӕ, уойх фӕлтуостӕн, Фыдӕлуат цӕрӕ куыд цард, Уӕд ныр уӕ будзӕнӕджы мостӕн Куыд быхсут модзурӕн цот? Нӕ нын зӕронд уадзынц, нӕ саби, Фыдгултӕ райстой нӕм кӕрдтӕ, Аланты хсидгӕ туг, о сабух, Кӕнӕ мӕлгӕ, кӕнӕ цӕргӕ. Ирон лӕг, де фсургъы зынг бӕрцмӕ Нылваз дӕ болат риуӕнгом. Фыдгул, лӕгӕй-лӕгмӕ нӕм рацу, Куыд фенӕм не знаджы ӕргом. Сӕ къух нӕ лӕвӕрдтой тӕппудмӕ фыдӕлтӕ, Сардтой фыдӕх. Сыгъзӕрин коцора лӕппутӕй Нырма нӕ равдӕлы нӕ зӕхх. О скъифты знӕт кадӕн, сӕ цытӕн Нырма нӕ банымӕг йӕ ном. Лӕууынц фыдӕлтыккон бӕрцытау, Нырма сӕ байзӕддагӕн гом. Сӕ фарн бӕрзонддӕр у цъӕх арвӕй, Ӕмӕ куы бахъӕуа ӕхсар, Уӕд зӕххы сау мыразон арфӕй Сӕ уидаг суадздзӕни ӕвзар. Оксоно дӕ зӕхх. Тынг хорз уыдта Эрик. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг хорз курдиатджын лӕппу у, тынг хорз фӕтых и ӕмзӕвгӕйыл, ӕрмӕстдӕр зӕгъгӕ иу гыццыл цыдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгӕр уыди, мӕнӕ афтӕ тынг афтӕ тынгӕй дайца, ӕгӕр бирӕ уыди, уый гыццылӕй хъӕуы уый гыццыл гыццыл ӕруозыд. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ мимика кӕсы мӕ йӕ родатуи ну гӕр гӕр уыди. Гыццылӕй хъавджын йӕ ирвӕзынмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уыди иттӕг хорз. Нӕ уыди тынг хорз. Эриксон тынг джебӕхъӕдтӕ сӕрӕй кӕронмӕ хорз лӕппу дӕ, хорз рӕхсыс, ӕмзӕвгӕ ахуыр кӕнынмӕ хъӕуы ӕви цы дын журон уыдон куыд аразыс, алцыппӕтӕй дӕр дӕ хорз, бузныг дын. Национ телепроект Зӕрдӕцыппӕрӕмофон ӕрдӕгфиналы ерысгӕнджытӕм байхъуыстам зӕрдиагӕй архайдтой финалмӕ ахизыныл. Йӕ къухы сӕ кӕм бафтдзӕн ацы хайадисджытӕй финалмӕ ахизын, уый базондзыстӕм ныртӕккӕ. Ныр та бузныг зӕгъӕм импульс азаводӕн нӕ сӕйраг статуэткӕнӕн кӕй аразынц, уый тыххӕй. Йе нормаль дӕр сценӕмӕ рахизут. Нӕ зонын. Сыппорӕй дӕр мын иу бынаты стут, уӕхӕгӕй зонут. Зонут ӕй тынг зын мын у равзарын. Фӕлӕ иу дӕр мӕм йӕ зӕрдӕ ма бахъӕбӕр кӕнӕд, фӕлӕ комкоммӕ зӕгъджынӕн тагъддӕр ӕй ма тагъд кӕны файнустытӕм. Дарддӕр асӕвджын Мӕнӕ Мария. Дарддӕр ноджы зӕгъон улайзун. Ӕмӕ асӕвджын Георгий. Розмӕ ролаут, розмӕ, розмӕ, розмӕ. Ныр та иммодӕмӕ хъусӕм. Мемӕ баззайджин Бакаты Арсен ӕмӕ Къуылыхты Давид. Гри хъусӕм дӕумӕ дӕр. Атаман гыццыл ахизут иурдӕм. Стъалытӕ. Фӕлӕ мӕм ме стъалытӕ нӕ зынынц. Уый фонджы ӕндӕр уын ноджыдӕр ма бузныг. Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ стут. Тынг сӕгӕй. Никӕй зӕгъджынӕн ницы хуызы, ницы фауӕрхӕссӕн мын нӕй. Нӕдӕр уе мзӕвгӕты, нӕдӕр уӕ куыд курдиаты хуызы, нӕдӕр куыд ӕгъдауы хуызы, алцӕмӕй дӕр стут тынг дзӕбӕх. Сыхӕзӕрттӕй сӕутау сыхӕзӕрттӕн ноджы доргъуарӕх осӕвӕд ӕмӕ уӕ мадмӕ уӕ фыдӕн бузныг, уӕ ахуыргӕнджытӕн бузныг. Мӕ чи схъомыл кодта, чи уӕ ахуыр кодта алыхуызонӕй дӕр, ахӕм хорз уыдонӕн ӕстыр бузныг сӕгӕй дӕр. Дарддӕр асӕуджын ис дыууӕ адӕймагы, иу дӕр дзӕбӕх стут, фӕлӕ мын ис мӕхи пълӕнттӕ. Куыд ӕй зӕгъон, ставка может гӕнӕн ис мӕ кӕлдӕр тынгдӕр ӕвӕрын. Эрик мӕ Алина. Бузныг дын, Гри. Арфӕ кӕнӕм, сымах стут национ проект Зӕрдӕцӕппӕрӕм офыны финалисттӕ Розӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы карз, фӕлӕ рӕсугъд ерыс. Ӕнӕмӕнгдӕр уӕ иу фӕуыдзӕн национ проект Зӕрдӕсӕйраг статуэткӕ. Чи уыдзӕн, уый базондзыстӕм дыккӕгӕм декабры паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Ныр та уал хӕрзӕхсӕв.